Opanna idaksong. Opanna idaksong. Ngoluk mana mani dé pírík parakta. Ngoluk mana mani dé pírík parakta. Ngoluk donam apin dé énggerang énggeradak. Yumé mana mani dém uyum upusudak. Dong amodok mani dé angkang sengkang gímodak. Ngoluk mana mani dé dédung déyudak. Ngoluk mana mani dé dédung déyudak. Angé talai kapiyén murkongé moyukdak. Kanam kamang murko dém migomé doyukdak, opanna idaksong ngoluk mana mani dé attung attudak. Bapké monam okum dé arung atidak. Bapké monam okum dé arung atidak, duné kalai kapiyén, sare sayukdak, padong okurdak. Yakkulo amdangam accha biyudak, édém osidak do, mani dém puyil pomdak. Opanna idaksong, ngoluk mana maningém ragu kopendak. Nanké bomnam segret dé, betmik betsikdak. Nanké bomnam segret dé, betmik betsikdak, dekoi ngasod adakom, dosede kamang, dekoi ngasod adakom, maningém matidak. Dosede kamang okum élé, dosede kamang okum élé, ommang légang matidak, sikiri bindagom lékosin, ommangém kano momang. Potolo dé beddagom aoké, omin sumapé gémomang, dugún du sikiri do, ansing ansing dumomang, opanna idaksong, nangké daya dé kamomang. Émdaggom, ngoluk mana mani dé, lotung lotudak. ধন্যবাদ, চাই পাই, মিচিং আঙমুৰু। ধন্যবাদ।